Егор Афанасьевич Борисов бу быыбарга бэйэтин баҕа өттүнэн кандидатуратын уһулунарыгар этэбин. Ол биричиинэтэ маннык. Кини норуот бэйэтин норуота сир баайын атыылааһыҥҥа федеральнай конституция статьялара сөп түбэһиннэрэн сир федеральнай бас билиигэ киирэн Саха сирэ уопсай бас билиигэ барда. Онон олохтоох норуоттар ырыынак сыһыаннарыгар, сыһыаннаһыыларыгар уонна сокуоннарыгар олоҕуран биир кэмҥэ төрүт даҕаны сирдэриттэн матар кыахтаннылар. Ити тутул өттүнэн. Аны коррупция чааһыгар этэр буоллахха, улахан тутуулар, дьиэлэр тутууларыгар судаарыстыба хаччытыгар тутуллубут дьиэлэр омук үлэһиттэрин үлэлэтиигэ көрүллэр харчылар харчыларга техниканы тас сиртэн атыылаһан киллэриигэ уматыгы атыылааһыҥҥа бу чиновниктар араас балыыҥканы оҥоруулара барыта коррупционнай хайысхалаах буолла. Бу манна Егор Афанасьевич төрүт сирэй буруйдааххын диэн ааҕабыт. Холобура сири сир баайын атыылааһын уонна сири олохтоох норуот тутан хаалбатаҕына, бу республика олохтоох норуоттара сахалар онтон да атыттар бары кэлин суураллан симэлийэр кыахха киириэхтэрэ. Тыа хаһаайыстыбатын туспа тутан этэр буоллахха, тыа сирэ олоҕун оҥкула хамсаата. Ол хамсааһынын төрүөтэ кэтэх сүһэсиитэ. Кэтэх сүһэсиитин төрүөтэ от үлэтигэр бары тахсыбат буоллубут. Ол биричиинэтэ уматык суоҕа. Холобур аҕалабын. Бу нэһилиэктэр атырдьах ыйын ортотугар бары тахсан кэллилэр. Ону ыйыттахха, тугу наараттыбыт, туохпутун оттуохпутуй? Уматык солярка суох дииллэр. Дьэ бу сахалыы дьатахха айылҕа мэ ыл, оттоо сүөһүтэ иит, баай-тай диэн этэр тугун бу мүччү тутабыт. Бу манна кооперация иҥин диэн иккилэрин ситиннэ биричиинэлэр элбэхтэр. Тыа дьонун олоҕун оҥкулун хамсаттыҥ, тыа киһитэ оҕото куоракка күрээтэ, нэһилиэктэр эстэн эрэллэр. Бу маннык балаһыанньа хайдах даҕаны сатаан норуокка өйдөммөт. Аны тылбытын, итэҕэлбитин, төрүт дьарыкпытын, үгэстэрбитин этэр буоллахха, манна адьас саҕаны биһиги хонон турдахпыт аайы каттаран иһэбит. Тылга боруоста ийэ тылга мин биир холобур аҕалабын. 2002 сыллаахха ЮНЕСКО этиитинэн биһиги тылбыт саха тыла кыайтаран, баһыйтаран эстэн эрэр тыллар ахсааныгар киирбитэ. Оттон итэҕэлбит төрүт дьарыктарбыт барса даҕаны үөрэтиллибэттэр, ыччат онно улаханнык кыһаммат да буолла, православияҕа атын итэҕэлгэ көһүү буолла. Атын итэҕэлгэ көһүү эмиэ төрүт омуктар суураллыыларын сууралларыларыгар, эстэллэригэр көнө суол хаамай ити. Дьэ манна Егор Афанасьевич, мин биир да холобуру өйдөөбөппүн, норуотуҥ чааһыгар итиннэ сөптөөх сокуону таһаарбыккын, тылы эппиккин, көмүскээбиккин. Аҕыйах сыллааҕыта ыҥырыы таһааран тураҕын. Саха сирэ норуоттар доҕордоһууларын түөлбэтэ диэн. Истэргэ үчүгэй баҕайы. Ону хабан ылан туһанан да билигин бу Саха сиригэр туох да туга суох, көҥүлэ суох аһаҕас ааҥҥа, аһаҕас аан буолбут Саха сиригэр атын омуктар баа киирдилэр. Күн бүгүн арааһы барытын оҥороллор. Ити ханна да баппатах куһаҕан биографиялаах дьоннор киирэллэр. Бу манна эмиэ туох да утарылаһыы норуотуҥ тылын истибэтэ норуоккар тирэҕирбэтиҥ. Так, мин саныахпар ити барыта көстөн турар холобурдар, мин тугу да оҥорон эппэппин. Онон аҕа баһылыкка турарымыккын устаҥҥын, бу эдэр киһиэхэ Эрнест Борисович Березкиҥҥэ биэрэргэр көрдөһөбүн. Аны Эрнест Борисович Березкин туһунан этэр буоллахха, бу Уралтан бэттэх Саха сиригэр биир саамай улахан. Финансист дииллэр. Саамай тыын үөрэхтээх харчы хаамыытын харчы эргиирин билэр. Вот. Бэйэтэ сааһынан саамай күөгэйэр күнүгэр сылдьар. Вот. Бу киһини өрө тутуохха, өйдүөххэ. Истэрим тухары ол бэйэтин үчүгэйдик билбэт киһим даҕаны олус көнө майгыннаах, майгылаах норуотун кытта бииргэ өһүллэр тыыннаах норуотун убаастыыр киһи буолуо диэн. Уопсайынан мин баҕар сорохтор сөбүлүөххүт суоҕа. Бу бүтээри туран төрүт саамай туох тылым диэн этиим диэн түмүгэ маннык. Бу Саха сиригэр биһиэхэ бу коррупционнай, нууччалыы не знаю, коррупционнай продажнай игин диэччилэр атын омуктаһытта. Оннук правительство бу аҕа баһылыгын Борисовы кытта бииргэ барыахтаахтар. Бэрээдэктэниэххэ наада, уларыйыы тахсыан наада биһиэхэ Саха сиригэр. Оннук эрэ буоллаҕына биһиги норуот быһыытынан хааларбыт буолуо. Онон саха ыччатын эдэр дьону, студент аймаҕы бары Эрнст Борисович Березкин иһин куоластыыргытыгар ыҥырабын.